Hey, it's bestie, and welcome back to my channel. Today we're watching episode 3 of Leap Day. It feels like it's been so long since we watched episode 2, but I'm excited to see how episode 3 is gonna go. I know, we started off episode 1, I think really, solidifying what these characters are and that kind of, curse that they've gone under. And then episode 2 kind of developed that relationship aspect of, oh, I forgot all their names. Day and Night and Ozone and Dream. I remembered. Okay. Dream and why they're related to each other and what their relationship fully feels like. And I think episode 3 we're now gonna start we're gonna figure out what the hell is going on and how to kind of fix things as we go on throughout the series. But yeah, I'm excited to see how things are gonna go. So without further ado, let's watch episode 3 of Leap Day. 2008. Oh, we're getting more flashbacks. I think I forgot what we started. We were in 2020 last episode. Ooh. So during this shooting, I think it's Day's sister and then Night's parents, if I can remember correctly. Starting right when they left off. Finding out they have the same birthday. Do you guys put 2 and 2 together though? Same birthday means same curse. ญาติคุณนาวินค่ะครับคุณนาวินพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะครับขอบคุณมากเลยครับญาติคุณพาฝันครับครับไม่ทราบว่าติดต่อญาติคนไข้ได้หรือยังครับเพราะว่าหมอต้องปรึกษาเกี่ยวกับการรักษาของคนไข้ผมติดต่อไปแล้วครับแล้วอาการคนไข้มีอาการบาดเจ็บอะไรที่มันถาวรไหมครับไม่มีครับหมอต้องบอกว่าเคสทั้งสองเนี่ยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เลยนะครับ A miracle or because they're together แล้วเนี่ยหมอค่อนข้างเป็นกังวลเลยแต่ว่าตอนนี้คนไข้ทั้งสองมีการตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดีเลยครับหมอขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ
There's like slight static noises, but I think that's just like the equipment that's in the hospital room.ต้องขอโทษนะดีมถ้าไม่ใช่เพราะเดย์อะเรื่องทั้งหมดคงไม่เกิดขึ้น I like the parallels that they're using. Interact. เฮ้ยมาดิเฮ้ย Ooh. ขอบคุณมากเลยนะครับ มีน้ำใจ สารอด้วย He hasn't left. ยังไม่ได้กลับบ้านอีกเหรอที่หมาดมีเสื้อขายนะแต่อยากเปลี่ยน ถามหน่อยเลยดิเกิดวันที่29 กุมภาใช่ปะไรวะเด็กชิบหายดีมฟื้นแล้วเหรอเด็ดดีมอย่าเพิ่งขยับนะเจ็บตรงไหนมันให้เจ็บหัวหรือเปล่า เราไม่เป็นไรแค่สบายมากไหนอะไหนเจ็บตรงไหนบ้างเป็นไรไหม เราไม่เป็นไรดีไม่ต้องห่วงแล้วนะเราสบายมากเอาอย่างนี้ดีมเดี๋ยวนอนนิ่งๆก่อนนะเดี๋ยวเราเรียกหมอให้โอเคไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะดีม การฟื้นตัวในช่วง 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองด้วยว่าถ้ามีอาการแทรกซ้อนประเภทเวียนหัวหรือคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามองแล้วเห็นเป็นภาพซ้อนเนี่ยก็ควรจะต้องตรวจร่างกายกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ได้ค่ะ ระยะนี้จะลุกเดินไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังด้วย ได้ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ ครับ เป็นไงดีใจไหมที่ยังเวลาคอยกวนอะ
ดีใจดิ We're gonna talk about what happened. No? Oh. จดหมอนให้มันดี I thought they were gonna hug ๆ too. ต้องพักผ่อนเยอะๆรู้เปล่ามางั้นเดี๋ยวเราปรับเตียงให้นะพักผ่อนเยอะๆนะ I'm sorry, if I was in that situation, I would have a lot of questions, cause like, yes, I hit my head, but I still probably, like she seemed like she remembered everything that happened, so like, I wouldn't be questioning why he was such a fucking ass on his birthday, causing that accident. Aww. See that difference between like I think day and night and like what I talked about in episode 2's reaction, where like you can see the parallel between one that truly like built a bond and has the effort of like I gotta fix this, I need to do my best, to the one like I gotta dissociate myself with society even if I love that person. ขออนุญาตปิดไฟด้วยครับโทษนะครับ น่ารักดีเนาะ He's making sure that when Ozone wakes up, he's comfortable and like won't get scared because new environments, especially like after such a big trauma, is like it's gonna be very difficult for Ozone. Hey, พี่โอโซนฟื้นแล้วเหรอ นี่ใครจำได้ไหมพี่โอโซนรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยโอเคงั้นรอแป๊บนะพี่พยาบาลครับ ค่ะ พี่ผมฟื้นแล้วครับเป็นไงบ้างพี่โอโซน น่าจะเป็นอาการช็อกนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ปกติดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณหมอจะเข้ามาตรวจเช็คอีกทีนึงนะคะ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอตัวก่อนนะคะ จะเอาอะไรก็บอกน้องนะอย่าหยิบเองเข้าใจเปล่า โอ้ my god นี่โอโซนโดนรถชนเหรอเนี่ย แล้วโอโซนลอยเหมือนนักบินอวกาศไหมอะเดย์ได้ถ่ายรูปไว้ไหม โอโซน อยู่เฉยๆเลยอย่าเพุ่งพูดเยอะ นี่เฮ้ยนี่โอ้โหโอ้ my god โอโซนแขนหักด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแล้ว โอโซน ทำไมโอโซนถึงยังไม่ตายอ่ะทำไมโอโซนถึงรอด มันต้องเป็นตาโอโซนแล้วนี่ทำไมอ่ะก็ดีไม่มีใครแล้วอ่ะดีรู้ไหมอะเพราะอะไรโอโซนถึงไม่ตายดีรู้ไหม ไปก็เกรงใจเลยเนี่ยที่ต้องให้นายมาดูแลอ่ะ Did you ask about why he wasn't asked yet? มันเป็นความ Bro, จริง it's bothering me so much. อุบัติเหตุต่างหากนายอุบัติเหตุของแบบเนี้ยใครเขาจะอยากให้เกิดล่ะ
งั้นที่พาเรามาดูแลถึงที่บ้าน แค่รู้สึกผิดเหรอ Oh, น่า oh, น้อยใจ oh, no, no, okay. It's okay. นี่ It's okay, you know, เดี๋ยวนอน it's ที่ห้องเรา needed นะ for the แล้ว story. ก็อาหารน่ะแม่บ้านทำให้อยากกินอะไรก็บอก แล้วก็พยายามพักฟื้นให้เร็วที่สุดด้วยถ้าเกิดปวดหัวตาผ้าอะไรก็รีบบอก จะพาไปหาหมอโอเค โอเค รับทราบครับ The thing is, like, he's always been an ass, yes, but, like, I feel like the words he said that night was specifically, like, more, like, harsh and, like, very confusing in a sense, you know? So, like, I guess, whatever. เฮ้ยเดี๋ยวโทษ อู้ โทษไม่มีอะไรแล้ว เชื่อสิ หักอีกข้างไม่ได้แล้วนะ รู้แล้วนะข้างในน่ะ มีแต่ของเจ๋งๆนะรู้เปล่า เจ๋ง ครั้งที่แล้วเจ๋งเกิน โอ้ยรีบเข้าไปเถอะเดจัดการให้หมดแล้ว แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ อะไรอ่ะ นี่ ถ้าเกิดอยากรู้นะรีบเข้าไปเลยไปนี่ Oh my god แขนหักคุมเลยเนี่ย โอโซนปลอดภัยแล้ว กลางวันไม่ต้องเป็นห่วง กลางวันไม่ต้องกลัวนะ โอโซนเป็นไรอ่ะ โอโซน ได้แล้วเหรอ ดาวบอกอะไรอีก กลางวันกับกลางคืนต้องเจอกันให้ได้นะต้องเจอกัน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  I'm curious if he's hearing other things as well, too. Is that he's just repeating what he knows? Like, because like, we only hear this, like, staticky noises, but, like, is he, like, getting told things? Or what's happening? Because, like, he obviously, like, heard something that makes, or, like, understands something, or sees something that says a day and night has to meet. It's the same day. This is a very interesting way of looking, like, showing an event that happened, but in the perspective of Day. Like, he's like witnessing, not revisiting because he wasn't there, but like showing the events happening.
many ways, like he's like piecing things together. Oh my god, the cinematography, the choices of telling the story, I'm having so much fun in this aspect of it, because at the beginning we saw kind of the flashback, right? And it's in Day, kind of like Day's family's perspective. So we saw the sister at the mass shooting place, and we kind of understood, because we were set up to know that the Knight's dad or family member passed away through this incident as well too, but we just don't know exactly what it was. So like, what it looked like at the beginning was because of Day calling the sister, and the ringer was on, the shooters kind of got alerted, but because of that phone, and caused the dad and then her to die. But now we're seeing the other perspective where the dad ran out. We saw the dad run out before too, but we didn't hear his phone ring either. So like, but like right now it looked like he was trying to like protect her a little bit too, like he's like, okay, I can do this, I can run away. Like, I don't think we'll really know exactly what happened, but like he obviously maybe saw the phone or whatever. He's like, I gotta go, because I have a son, I need to leave this, I need to escape from this shooter. And he ran out, and then the phone's ringing, and I'm guessing the person that's ringing is gonna be Knight. So it's like, and it changed the perspective where we thought that Day was the one that kind of was the reason why these two got shot, but now it's like it's both of them. Both of the phone was ringing at the same time. Right. Now I'm curious if all these events... Oh fuck. Is that a fire? What the hell? It was some sort of fire? Did something happen? No, this is a dream. This is a dream. Yeah. It's like, this is another level of worry that's different, because in the past,
on his birthday somebody passes away, he feels the pain and then the guilt of that. But now it's like, okay, 29th happened, he didn't die. Now what? Is it gonna come back and bite them? Is it like it just so they were so lucky that day that didn't happen? So like, will kind of like the Reaper come and get his soul later on? Is he gonna have another incident? I think it's that worry. It's like, what's gonna happen? It's not they're not out of the blue. They're not safe yet. Like even if they are safe because day and night met, they don't understand that. Like that's that worry. It's like, what if another accident will happen? It's not just the 29th anymore. Oh my god. โห Their outfits are kind of matching. นายทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฮะ นี่ดูถูกกันอะไม่ต้องกินก็ได้นะ ไม่กินก็ได้นะเพราะแค่มองหน้านายอะเราก็อิ่มทิพย์ละ นี่ รีบกินซะ แล้วก็รีบไปพักผ่อน เพื่อมันจะได้หายเพ้อขึ้น มันจะเพ้อก็เพราะเธอแหละครับ กินก็ได้แค่ไส้กรอกก็น่ากินแล้วอ่ะอร่อยนะเนี่ยกาแฟก็อร่อยทำอะไรไม่ได้บ้างเนี่ย He liked that compliment. He's gonna put. Aww. อย่าเพิ่งหิวนี่หลับอยู่หยุดอย่าเพิ่งร้องเงียบๆเดี๋ยวดีตื่นหยุดเดี๋ยวนี้นะโอโซนบอกให้หยุดเดี๋ยวดีตื่นเงียบเข้าใจไหมหยุด Oh. เฮ้ยโอโซนบอกให้ท้องหยุดแล้วนะ ฮะ ท้องมันร้องหิว โอ้ย โซน หิวใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดย์ทำอะไรให้กินนะ กินได้แล้วอีทนี่ น่ากินไหม That's a lot of food for breakfast. I'm not a breakfast eater, so I don't usually know like what people eat ตะเกียบ in the morning. Like, do you guys eat like is it like a full meal? Like, the most I do is like a coffee. เป็นไงอร่อยไหมโอโซน กินดีๆล่ะ แล้วกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำกายภาพนะฮึบไว้ โอโซน ที่โอโซนเคยบอกว่ากลางวันกับกลางคืนต้องเจอกันใช่ไหม
ทำไมอ่ะ นี่กลางวัน นี่กลางคืน แยกกันไม่ได้ โอโซนนั่นมันตะเกียบ เหมือนกัน กลางวันกับกลางคืนแยกกันใช้ไม่ได้ อยู่ด้วยกันนะใช้ได้ ใช้ได้ So he does know more, I guess, of like exactly why day and night needs to be ฮัลโหลครับ in the same, like meet and be together ที่เกิดวันที่ in the 29 same กุมภาพันธ์ room area. พอดีว่าผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยอ่ะเราพอจะเจอกันได้ไหม คือถ้าเป็นเรื่องค่าชดเชยอะครับ ติดต่อประกันเลยนะ แต่ถ้าเรื่องอื่นผมไม่สะดวกครับ เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องเงิน เรื่องเหตุการณ์กราดยิงเมื่อหลายปีก่อนอ่ะ พอดีว่าพี่สาวผมกับลุงของคุณ Oh, it's uncle. Yeah. I don't remember. แล้วไงวะ ก็แค่บังเอิญอยู่ที่เดียวกันป่ะ แล้ววันนั้นก็มีคนตายตั้งเยอะแยะอะ แต่มันบังเอิญเกินไปนะเว้ย ลองคิดดูดิ เราต้องคุยกัน ไม่อยากรู้จริงๆหรอว่าทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ย เพราะกูกับมึงแม่งคือตัวซวยไง มึงจะสงสัยอะไรอีกวะ คือเรารักใครคนนั้นแม่งก็ตายไง I'm sorry. I know, like he's very emotional about this, you know. So everybody in this world dies around him, and this is like finally like a time that like the person that he loves lived, you know. And but like if you know that there's a way that maybe like people around you won't die anymore if you just spend a fucking day with somebody or be with that person, meet that person and talk about what fucking happened, wouldn't you like go out of your way? Like like it's this difference between him. He's given up in the idea of finding a solution and living. You know, he just rather be miserable than think about it. And then whereas Day, he gets these information. I guess maybe like the bigger part is that he gets these information from Ozone that kind of put that thought and that question, that mystery aspect into his mind, where he needs to solve this so he can be able to continue living his fullest life and be able to be happy, protect the ones he loves. Like that difference is still there, but at the same time, it's like even if you are so miserable and you don't care anymore, if there's a way, like even the smallest chance, I would still go after it, you know? It's not like he's tried so many times and it's never worked and he's like, you know what? I'm giving up because it's every time there's a little hope, there isn't hope afterwards, like, you know? But like he hasn't tried anything. You know, I don't know. It's kind of frustrating to just like if you just meet up and talk because like I think we have that view of both sides too. He doesn't have the full information either. If Dream knows more. Yeah. I wonder if Dream is the one that's going to be able to push him into meeting with Day. But she's finally going to find out. คือเรามีเรื่องต้องคุยกัน Oh, thank God she's going to find out. คือเรามีเรื่องต้องคุยกัน คือนายจะบอกเลิกเราเหรอ Oh, girl. ฮะ ใช้คำว่าเลิกไม่ได้ เราไม่เคยเป็นแฟนกันด้วยซ้ำเนาะ ไม่ใช่ดิมฟังก่อนดิ คือมันจะเกิดเรื่องแย่ๆกับเราอะเรื่องที่มันไม่ดีมากๆในทุกๆ4 ปี แล้วทุกๆปีที่มีวันที่29 กุมภาพันธ์ค
คนที่เรารัก จะต้องตายเสมอ ไหน ตอนแรกก็แม่เรา ต่อมาก็พ่อ หลังจากนั้นก็ลุงเรา ไหนเดี๋ยวก่อน มันใช่เรื่องที่ต้องทำในขนาดนี้เหรอ ไม่ไหนฟังเรานะ ถ้าไหนจะบอกเลิกเราอะไหนก็พูดดีๆเธอไม่ต้องมาแต่งเรื่องแบบนี้เราไม่ได้โง่นะไหน ไม่ใช่เว้ยดิมไม่ใช่ ฟังเราก่อน คือเรารักใคร คนนั้นจะตายไง ที่ผ่านมาเราเลยทำเป็นไม่สนใจ ไม่ยอมรับทำเป็นไม่รู้สึกทำเป็นไม่เป็นห่วงทำเป็นไม่รักทั้งที่เราไม่งโคตร พูดอะไร พูดอะไรไหน พูดอะไรถามว่าพูดอะไรก็ตอบมาดิพูดอะไรทำไมไม่ตอบวะ โอ้ ฉันจะทำทุกทางให้เธอไม่ไปไหนจะกอดเธอไว้ไม่ใครมาพราก The height difference though, oh my god. There was like, I once said, like, if I ever see Do ever when I go to Thailand, he will be across the room and I will be on the other side because I'm not standing next to this man. He is so fucking tall. เราโคตรรักเธอเลยไงดิมเราโคตรรักเลย But I can't. เธอเป็นคนที่ทำให้เราต้องยิ้มได้ หลังจากที่ไม่ได้ยิ้มมานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่เพราะเรากลัวไงดิมเรากลัวที่ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเราจะเป็นอะไรไปคือเราไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วเว้ย ไหนจะเสียทุกคนไปได้ยังไงอะ คือเราไม่เหลือใครเลยเว้ย ตอนเกิดก็แม่เรา 4 ปีต่อมาก็พ่อ หลังจากนั้นก็ลุง ขนาดหมาที่เรารักที่สุดไม่ยังตายเลยเว้ยดิม ไหน แต่เราแม่งก็โคตรรู้สึกไม่ชอบ เวลามีคนมายุ่งวุ่นวายกับเธอ แล้วเราก็โคตรรู้สึกแย่ด้วยที่ต้องทำให้เธอเสียใจ คือเราโคตรไม่อยากเห็นเธอร้องไห้เลยเข้าใจปะแต่พอเรากลัวเว้ย เราเลยทำอะไรไม่ได้ เรากลัวจะเสียเธอไปไง แต่เราไม่กลัวไหน เราไม่กลัว ถ้าเรื่องที่ไหนพูดมันเป็นความจริงอะทำไมเราไม่เป็นไรเลยอะ Oh, it's gonna spark him. He's like, why? Talk to fucking Day, please. คือเรื่องนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยคือมันก็ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน มันก็แปลว่าเราหาทางแก้ด้วยกันได้ไง ถ้าตามที่ไหนบอกอะ We need to มัน make มี a เวลาตั้ง4 ปี team. นะไหน4 ปีเลยนะเว้ยทำไมเราจะแก้มันไม่ได้อะถ้าไหนโคตรจะรักเราอะไหนก็ต้องสู้ปะเพราะเราก็โคตรจะรักไหนเลยเว้ยแล้วเราก็จะไม่ยอมให้ไหนอะต้องเจอเรื่องแบบนี้คนเดียวแล้ว Maybe with his motivation and a clearer mindset, he's gonna choose and meet up. Please. แฟน แฟน แ
อะไรอีก ไปเสร็จไปฟ้าจำลองต่อไหม ไม่ได้ ยังไม่หายดีเลยเนี่ยไงก็ไม่ให้ไป และอีกอย่างเดย์ต้องไปทำงานต่อด้วย My God จะให้หายได้ยังไง เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว เอางี้ ถ้าโอโซนทำตัวดีตอนกายภาพเนี่ย เดี๋ยวเดย์ซื้อไอติมให้กิน เย้วานิลาช็อกโกแลตวานิลาช็อกโกแลต ได้แค่อันเดียว วานิลาช็อกโกแลตวานิลาช็อกโกแล อั ต นเดียว วานิลาช็อกโกแลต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 วานิลา ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ดาวจ๋าแขนมาแล้ว นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดย์ต้องกลับไปเรียนแล้วนะ ไปด้วย เอา ไปด้วย บ้านไป โอโซนไปด้วยโอโซนไปด้วย ไปด้วย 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 นี่ ไปด้วย นี่โวยวายเดี๋ยวก็ได้ใส่เฟือกอีกหรอก เดมั่วโอโซนจะไปดูแลเดย์ แหมหายเรียกมาซ่าเลยนะ โอโซนทำให้กลางวันกับกลางคืนได้อยู่ด้วยกัน ดาวจ๋าแขนมาเลยเนี่ย They're gonna meet at school. I feel like they're gonna meet at school. Oh. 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 โอโซนไปแล้ว Oh. Oh. They're not gonna meet by accident. This man is looking for him. นาย ใครอะไหนเพื่อนไหนเหรอ คู่กรณีวันนั้นแหละ ไปค่ะดิว 29 กุมภาพันธ์ Yeah, girl, go. Yes. 29 กุมภาพันธ์ 2008 พี่สาวผมกับลุงตายพร้อมกัน เพราะเราพยายามโทรหาเขา ตอนนั้นผมก็พยายามโทรหาพี่สาวผมเหมือนกัน 4 ปีก่อนก็พ่อ 8 ปีก่อนก็แม่ว่าถามคำเดียวนะ มันเรียนแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม Oh, I just realized it's the same order too. Oh my god, what the hell? Why this order though? ถ้าพวกเราจะเป็นตัวซวยอ่ะ เราควรช่วยกันแก้ปัญหาหรือเปล่าว่ามันจะไปในทิศทางไหนอ่ะ ไม่ ถ้าพวกเราเป็นตัวซวยจริง เราไม่ควรอยู่ที่เดียวกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน Sir. You know what? She's gonna say it. She's เรา gonna จะไม่ say อยู่ it. กับพวกเขา กลางวันกลางคืนต้องเจอกัน ถึงจะใช้ได้นะ เหมือนตะเกียบ ตะเกียบไง ตะเกียบ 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 ตะเกียบอ่ะ มึงฟังกูนะ ตัวซวยอย่างพวกเราอ่ะ ไม่ควรอยู่ด้วยกัน ดีไหมครับ Oh, I thought she was gonna say like, but like you that day, I was safe. You know? ไหนแต่ที่เขาพูดอะ มันก็แค่เรื่องบังเอิญไปดีมคนอื่นก็มีญาติพี่น้องพ่อแม่เหมือนกันหมดอ่ะ และอีกอย่างนะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่เกิด 29 กุมภาพันธ์คนอื่นอ่ะเขาใช้ชีวิตกันยังไง ไหน อาจารย์วิวัฒน์อะก็เกิด29 กุมภาพันธ์ Oh. วันที่เขาขอลาไง เขาบอกว่าลาไปฉลองวันเกิดที่บ้านดีว่าเราลองถามเขาดีไหมว่าครอบครัวเขาจะดีหรือเปล่า Yeah. So he is an important character. He has a family, so that means ใช่ครับ people weren't dying. อาจารย์นิวัฒน์สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับนักศึกษา ขอบคุณครับ อยากให้ผมช่วยครับ คือพอดีวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับ ผมลาหยุดเรียนไปก็เลยจะมาตามงานนะครับ พอดีเป็นวันเกิดผมอะครับ อ้าวเหรอ นี่คุณเกิดวันเดียวกับผมเลยนะ ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่มีงานอะไร เพราะว่า ผมก็อยู่บ้านจะลงไม่เกินเหมือนกัน ที่บ้านเหรอครับ หมายถึงกับครอบครัวอาจารย์เหรอครับ ก็ใช่สิครับ ลูกสาวและภรรยาผมนะ อ๋อ นี่จัดเต็มเป็นมากเลยนะ4 ปีมีครั้งหนึ่งตื่นเต้นกับผมสิ See, he does have a family. คืออาจารย์มีลูกสาวด้วยเหรอครับ ก็มีสิคุณอาจารย์ก็เป็นคนนะครับ มีลูกได้ ครับ I have a theory. ก็ถ้า I have a ไม่มี I have a ก็ theory. เยี่ยมเลยครับ Okay. อาจารย์ยังไงผม He's. What if everybody on the 29th, like birthday, that was born on the 29th, have this jinx, and all of them, for some way, somehow, are gonna figure out like how to kind of fix that jinx. Like there's a way, and it involves meeting somebody else that is on the 29th or something like that. Maybe his wife was born on 29th too, so like they would be able together. That just so happened like they were able to fall in love with each other, and they were able to continue living happily. And they had a daughter, but because they were together all the time, specifically on the 29th, nothing happened to any of them. So they were able to have a kid and able to live happily and like a quote unquote regular life. I don't know. That's my theory. And this also, like, seeing that he's able to get married, be with the person he loves, and have a daughter and have a family, like, that is a motivation for him to, like, figure this out, too. Because his face is like, what? That's a possibility for somebody that's born on 29th? ผมขอตัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Like, that could be his future if he figures out what the fuck this jinx thing is. Even if he's unaware that if he has or has not have that jinx. Oh shit, no. He understands. Baby ครับ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดครับครับอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้วเด็ก แม่ค้าหน่อย เด็กครับ เป็นคุณแม่ เด็กนี่ดีเด็กครับเด็ก Or he was lying. What the? อาจารย์คะแม่เด็กเสียชีวิตแล้วค่ะ No, he's lying. เที่ยงตรงพอดีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ Maybe not. Oh shit. ว่าคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันคืนต้องเจอคำว่าคืนต้องเจอกันเจอกันวันคืนต้องเจอกัน Okay, maybe the teacher isn't a good person. คืนต้องเจอกันวันคืนเจอเจอกันคืนเจอกันตั้งคืนเจอกันคืนเจอกันตั้งคืนเจอกันคำว่าคืนเจอกันคำว่าคืนเจอกันคำว่าคืนเจอกัน สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มึงรักไม่อยู่ใต้กฎของเกมเฮี้ยนี่หมดอ่ะ อย่าเอาความสวยของพวกเรามาคูณกันดีกว่า ไม่ใช่ความผิดเองความผิดลิฟเดย์ เธอต้องอยู่ในสายตาเราตลอดเวลา แค่ถามตอบไม่ต้องไปตามล่าหาความจริงอะไรทั้งนั้น กลับบ้านกันประสนอยากวาดภาพด้วย Oh, he's her again? แค่แน่แค่แน่ประสนแน่แน่ เฮ้ยทุกคน ฉันจะทำทุกทางให้เธอไม่ So,
I feel like I kind of pieced things together a little bit, and then this last few minutes of this episode really just twisted what I thought. I was really thinking that Dietrich might be a part of their team is gonna be able to help him guide them into figuring out this mystery. Like, I think it's gonna be very different from like his experience, and like for these two specifically. But like, it doesn't. I don't think he's a good person at all. I thought he was gonna be a good person, but no. I feel like the fact that like he knew that at 12 o'clock that mother was gonna die after giving birth, like I felt like maybe he like found a loophole and he was able to like kill other people instead of the people he loved. I don't know. It's kind of at that way. Also, at first, like, oh, maybe like that's his wife and his daughter was being born. He was just able to like help deliver the baby because he's also a doctor. But I felt like that's ethically not possible. I felt like maybe he found a loophole for that, but I don't think so. I don't think they're related at all in that sense. And he's just so happens to deliver a baby, and I don't know exactly. I don't want to speculate more on that because that's so confusing. I don't know. I don't really have any logical like explanation or theory in that aspect. But like the fact that day and night, I don't know. Actually, I don't know. I think this episode was really well done in the sense of their editing. I really like the parallels that we see between day and night, but also their very conflicting characteristics of each other. And at the same time, just the progression of showing what happened in 2008 was really interesting. Once again, like starting from the beginning of the episode where we saw only kind of Day's family's perspective, then we saw Night's family's perspective, not Night's family's perspective, but more like what happened to Night's uncle. I thought it was his dad, but I guess his dad died in 2000. What? 2004. His dad died in 2004. Yeah. Oh my god, I can't do math right now because I was like, he was born in 2000. They were born in 2000, I think. So their mom both died, I think, giving birth probably in 2000, and on their birthday, and in 2004 their dads died, and then because they has a sister. It's his sister that died, but Knight does not have a sibling, so it was his uncle, and then it was the girlfriend, and then it was the aunt and uncle which does make sense, I guess, like because Day does not have an uncle, he has an aunt. The aunt died. You know, the progression, I feel like it's the same exact like kind of relative that dies in that order. It just so happened because he has one less relative. Night was his girlfriend the last time. But yeah. Interesting. That pattern, I didn't really like piece that pattern together. I guess like it was just like we didn't really see the death progression in the sense of like seeing vision. I think like for me personally, I think they had I'm not sure if they had the dates on the their grave, but like it's like I think they use like Thai years, and also it's on Thai, so I just never really picked on that. I really don't pay attention to the word specifically because I don't read Thai, so it just goes over my head. But like just watching and like hearing it verbally now, it does like whoa, like that's a revelation for me as a viewer, that like there is a pattern to this and how it's gonna go. Also, like Night brought up his dog that died. Like did his dog die on like last year during leap year 2, or like did he just die of like other reasons? Just so happens to like you just lumped it all in together because you can't really talk about your ex-girlfriend that died because to the person that you actually love, you know, that kind of thing. Like I'm really curious about the dog. Like did he die on the 29th too? But yeah, but I like Dream's character kind of being like the one that kind of pulls Night into this kind of resolution project, I'm gonna call it. And like it's like I feel like once again Night is somebody who has kind of given up. He's like, I'm jinxed, I have bad luck, I'm just, if I can avoid everything as much as possible, then I will do that, and that's the only thing I'm gonna do. I'm not even gonna touch the possibility of figuring it out and finding a loophole, finding a resolution. But Dream was able to kind of like pull him into that and
fix that. And I think like for Day, he's able to do that because of that connection with Ozone, and Ozone's verbally telling him about this, but also he has to take care of Ozone. That's the full connection. He can't leave Ozone to fend for himself because they have responsibility for each other. They have that kind of relationship with each other. Whereas I think Night, he can push her away because there isn't that full like binding connection yet. But I think Dream's determination is going to be very helpful in that aspect. She's kind of that push for Night, whereas Ozone is that push for figuring out what's happening in their character and their how it's important in this kind of like team effort. I'm curious about Title's character. Is he just going to be the one that's making Night jealous and like getting between Night and Dream, so like that pushes Night into wanting to figure out what's going on so they can be together fully? But it seems like they are together now anyways, but like I don't know. We'll see. What else? Oh, I had something in my mind I really want to talk about, but like, oh, my there's one thing that I really, this is not what I want to talk about. I had something else, but I also remember what I had said at the beginning of, like, earlier in the episode where I just like, oh, we'll talk about this at the end. But like, this episode, I was kind of like getting frustrated at the fact that Night did not explain to Dream what happened, and I feel like a lot of people might not really understand where that's coming from because I was watching a different show. I think this is only coming from me watching from a different show where the character, it's Daredevil. Okay, I was watching Daredevil, and then spoiler alert if you haven't watched season 1 of Daredevil Born Again, but in that Daredevil is dating this girl who does not know he was Daredevil, and they're like kind of like they're like relationship was so like rocky and messy, I think, throughout the whole entire season, and it was like chaotic, and the whole thing is kind of stemming from the idea that like he didn't tell her the truth about who he is. Yes, like throughout the series, like he was like struggling with like identifying as Daredevil as well too, but at the same time when the time came, I just feel like, okay, like you are just plain on lying, and like it's like causing her like to almost lose her life. And so I saw that parallel here with like she literally got hit by a car and was gonna die because of you, and you're just like not explaining to her fully. I guess like I feel like she had the right to know about the situation too, and also the fact that he was such an ass to her like on the birthday, but also in the past too, and like an explanation would be helpful because like he was like being so lovely and like caring for her. Yes, it's part because of guilt, but also because he loves her, and I'm like, but like this hot and cold thing is like, for me personally, would not make me want to stay with you, or like even if I love you, like that's such a red flag behavior. Like and like the thing I can't be full on mad at him because like he has his issues, and like who's gonna fucking believe you? Like everybody in my family dies at February 29th. Like, and you didn't even say she didn't even fully believe it until later on when he kind of explained it a little bit more. So like it's understandable, but I was like kind of frustrated that he wasn't telling her what's going on. But yeah, I can't remember the other thing, so we're just gonna end it here. Thank you guys so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.